kardom karbiang long kado verat panta suning rilo karbi youth festival ningkan segalong itu tarong ajelong langdun lapen judun lapen nili sitame arong ajelong kelangdun amohor jo nang langdun ikha ton mariat tu kato ve lapen kaching hon kote lapen injira tum no am stame nang tum sita dadak wang pen laya lirar la alon ki pidun jia phansi chuning rilo lapen lai kato ve stame jo kisoi mi pik pik chamus thum hor katu ka ve stame do lapen jo lang mi pik pik hor mus stame do la nang litum stame wang ra nang lang don ikha kelang mimi Subscribe today. oposi ilitum karbi jutang kaching hon pen ilitum lang duna lasi nili sitame lang dunno lapen nang litum sitame lang dunang po lapen jo ason ahormu kami theklo Subscribe today. yo lang mai pik pik ahormu sitame do lasi nang litum same vangra nang lang du bitha lapen korte lapen injir atau phan chaning rilo nang litum mit thang apin deng ching thang pen ke vang ta tak alir lapen alon idun jia phan nang litum phan chaning rilo lang mesen senor mudo lapen kelang mesen ahormu lah nili ke paklang chota kada am susi kelang me ahormu sikat dolang posi nilita keng pen lok kita ma posi keng harja hoi posi nang dum adok ya pan same an nang paklang lap chikion e sitame ison ni nang paklang pon bojo ok lo la ke lapen tutulang nang paklang rupo yo lape ari lapen jamborong lapen lai choi hong thor mapla jamborong sitame mi pik pik lo mapla sitame mi pik pik lo yo karbia choi sitame lang mesen to lo lapen jamborong kato ko bi sitame nang litung wang te thek pon long ikpo lapen Subscribe today. kelang cho kali ke nam ta nam ji jo lapen jo garden along sami jo lang me pik kendu lapen mir kelang bang stamido yo kelang bang stamido pi lapen yo lahai lang sami kelang bang do lapen tak foto ko cho thai tum ta do pik lo cho lang me pik lasi nang litum sami pada de pin pen nang lang no ingon cho ta ke love tara lang so tim jo forbong ta do I love tara lang so ta ta ku na ke jo tari do pik lapen paklang pon do lipo jo nan velo kardom